some kindness. Ora pro nobis. Omnes sancti martires. Ora te pro nobis. Sancti Leo et Gregori. Ora te pro nobis. Sancte Ambrosi. Ora pro nobis. Sancte Augustine. Ora pro nobis. Sancti Basili et Gregori. Ora te pro nobis. Sancte Benedicte. Ora pro nobis. Sancte Ioannes Maria. Ora pro nobis. Sancta Theresia. Ora pro nobis. Santa Elisabeth, ora pro nobis. Omnes sancti et sancte Dei.